وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ó, iyór mazé sóbir mazé Urdur mazé lekké diya, Kari Sóale Muhsen. Íbaye hoódde, "آپ ابو عمار جنونی کو رہا کرو۔" Abu Ammar Jununire ki gorí do, mukti do, mane hálasi gorí do, sári do. ARSA روہنگیا کمیونٹی کی بقا کی آخری امید ہے۔ ARSA hoóde íba, ARSA hoóde íba, Rohingya community-r, mane Rohingya community baki tákonor ahéri acá. Yíanoré aró asán gorí buzíte sailé, Rohingya koum, Rohingya zati íba baki tákonor acá óilde ARSA. Abu Ammar Jununi دہشت‌گرد نہیں ہے۔ Abu Ammar Jununi hono ki no? Mani hóraf, dehoctogordo mani zará hóraf party asé, fura duniyaiye zibáre hóraf party hoi declare goré, héilla hóraf party no. Ibá fetnabaz, ibá mani hóraf no. وہ انصاف کا رہنما ہے۔ Ibá óilde insáf wala. Insáf dahái doinna. BD حکومت اس ناانصافی کو ختم کرے اور اسے فوری طور پر رہا کرے۔ ہم روہنگیا اپنی زندگیوں کے لیے اس پر اور ARSA پر بھروسہ کرتے ہیں۔ Tóile sorkarore hoódde riya. Tóile ibá insáfor rehénoma, insáf sóinna, insáf dahái doinna, ibá uggúa insáf ola manúic, hétolla onorá hókumot, Bangladec hókumot, onorá e nainsáfire hótom goró, ibáre toratorittú toratori hálasi gorí do. Añára Ruáingga nizor zindigilla bóli, tóile ARSA r uore ar insáfor uore bóroca gorí, héen goddé. Tó húlasa hotá, híbare hálasi gorí dibolla hotá hoódde riya.